Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Вахт санал акъвазнавач, ада виликди ери михьзава. Ингье зулни алукьнава, ам вичин ихтиярда гьатзава тамамвилелди. Исятда чи хуьруьн майишатдин карханайрин, гьакӀни арендаторрин вилик акъвазнавай везифа язва агакьнавай ципицӀрин бегьер пучвилер авачиз вахтунда кӀватӀна агакьарун комбинатриз, заводриз. И кӀвалахар чи районда хъсан тешкиллувал аваз эгечӀнава. Лугьуз кӀанзава хьи, районда производстводин амай хилер хьиз, уьзуьмчивални вилик физва, и рекье ишлемишзава инвестиционный проектар, гьам уьзуьмлухрин кьадар, гьам гьасилзавай ципицӀрин кьадарни йисандавай йисуз артух жезва. Алай вахтунда райондин карханайра ципицӀар кӀватӀ кьунин кӀвалахар гьикӀ кьиле физватӀа чаз лугьуда райондин хуьруьн майишатдин управленидин начальникдин заместитель Гьамидин Абдулкъафарова. Гьамидин Жаруллаевич, гьи майишатра кӀвалах башламишнава, и кӀвалахар гьикӀ кьиле физва? Дугъриданни, чи виноградарский отрасль приоритетный отрасль сад я. Чаз чизвайвал, са 8-10 йисан вилик и отрасль михьиз упадокдиз атана, площадьар хкатна, лап ихьтин 2000 тонн, 3000 тонн максимум кӀватӀзавай тир и районда. Гьадалай кьулухъ чаз инвестицияр вложитьна частный ксари, исятда ципицӀрин кьадар, площадьар хьанва 1650 гектардилай виниз. Арадал атанвазва хъсан ихьтин кӀеви обществояр, сельхозпредприятияр, кьилди ксари кутунва ципицӀар, КФХ-ри гьахьтин абур кутуна, арадал атанва чаз хъсан промышленный виноградникар. Гьабурукай лагьана хьайитӀа, исятда чаз общество с ограниченной ответственностью Зардиян ава. Гьар йисуз хъсан показателар аваз кӀвалахзавай организация. Гуьлгери вацӀ, ина и Аламишеда чун ава, ЦӀераяр, Дербент Агро, КФХ инал чун атанва, Аллахвердиев, Яхияев, ахпа и гзаф масабурни авазва и чи районда. ЦипицӀар кӀватӀунин месэла лагьана хьайитӀа, сифтегьан столовый сортар са 10-15 йикъан даже вилик башламишнавайди я. И массовый уборкадихъ гила эгечӀнава. Почти исятда 3000 тонндилай виниз чи районда авай сельхозпредприятийри ципицӀар кӀватӀнава ва и кӀвалах продолжатьна жезва. Ну, лугьун герек хьи, исятда кӀватӀна, перерабатывающий предприятийри кьабулзава, фейи йисуз хьтин проблемаяр авач, но всё равно къиметни гила ихьтин икӀ туштӀани маса абурухъ галаз гекъигай вядеди къвалал республикайрихъ галаз. Ну, 19 манатдилай 24 манатдалди сахардиз килигна, сортуниз килигна, ахпа гьакӀа гуда лагьана министерстводай чун инанмишарнава. Ахпа гила будем надеяться на лучшее. Ну, исятда авай йигинвилериз килигайтӀа, где-то до 1 октября и ципицӀар районда кӀватӀна куьтягь жеда. Ну, гьамани квез чизвайди я, чуьлдал алай кӀвалах я, ракъиник кӀвалахзавайди я, марф хьайила акъваз жезвайди кӀвалах, гьакӀ хьайила погодный условийриз килигна, зи фикирдалди, и 1 октябрдалди куьтягь жеда и уборка. И гектардин бегьерлувал гьикӀ я, а виликан йисарив гекъигайла гзаф яни, тӀимил яни, гьи къайда ава? Ну, исятда авай чаз промышленный абур виноградникар, абуруз вахт-вахтунда яд гузвайди я, вахт-вахтунда удобрение вноситьзавайди я, вахт-вахтунда дарман язавайди я. ГьакӀ хьайила вядеди тӀимил гьам хьун лазим туш, ежени гьам ийизвайди туш, вучиз лагьайтӀа гелкъуьн хъсанзавайди исятда авайдалай аватӀа, советский девирда авай виноградникралай цӀи гила кьвед-пуд сеферда ам я, вучиз лагьайтӀа технология вилик фенва, наука вилик фенва, и кӀвалахар вири сад-садал эцигай вядеди гелкъуьн хъсанзавайди. Квез просто и виноградникдиз тамаш, ваз ана я са хъач аквазвайди туш, я са затӀ аквазвайди туш, гелкъуьн гзаф я. Гелкъвезвай чкада, вложение гзаф авай чкада результатни гьахьтин жезвайди. Фейи йисандилай цӀи артух я, конечно. Артух я. И кӀватӀ хъийизвай ципицӀар куьне гьиниз гахкузва районди? За чиз, атӀа столовый сортар гахкузва, Урусатдиз рекье твазва ахьтин. промышленный центрриз. А муькуьбур и Дербентдин гьиниз вахкузва заводар, комбинатар? Ну, исара гьа вахкузвай чкайриз, коньячный комбинатдиз, игристых вин. За вучиз хабар кьазватӀа, шаз ихьтин ам хьайиди Дербент кьабул тийиз, Кизлярдиз хутахиз. Ина Кизлярдиз хутахунни ма, Избердиз кьабулзава, винно-коньячный комбинат ава гьанани, гила Дербентдиз цӀийизни хъхьана сад. ЦӀи гьа проблема вообще авач. ЦӀи вообще проблема авач, кьабулзавайди абур гьисур хьайитӀани, даже фейи йисара Ркацители кьабул тийиз ахьтин ам авай тир, цӀи Ркацителини гьич са ихтилатни авач, кьабулзава. Так что, ну, желательно, конечно, по сортам атӀана, хъсан ктӀар квачиз, муькуьд квачиз, гьакӀ хьана хъсан я. Но, видимо, акьван ахьтин адаз культура чахъни хьанвач, и сельхозпредприятиени хьана. А так, абуруз договорар авайди я, договорар авунвайбур. Ахпа договор тавунвайдавайни исятда хъувуна хьайитӀани жезва, проблема авач. ЦӀинин проблема реализации авач. И чи районда ихьтин хуьруьн майишатдин карханаяр хьиз, ихьтин лежбервилин майишатар хьиз авазва арендаторар. 2 гектар, 3 гектар гвай. Шаз ахьтин адет ава, хъсан адет я, туш, за лугьуз жедач. Гьа гъвечӀи абурувай арендаторривай гъвечӀи майданар кьабулзавачир заводди. Гьабур гахкана кӀанзава са ихьтин карханадив, гьада гахкудайвал. ЦӀи гьи къайдада ава? ЦӀи гила гьабур мад гьа гьакӀ я, кьилди касдивай, личный подсобный хозяйстводивай, гила договор авуна, адаз счётдиз пул перечислять авун патахъай абур проблемни кӀвалахар. ГьакӀ я вядеди чи администрациядини гьамишанди и кӀвалах тухузвайди я, СПоКар организовать авун патахъай, вучиз лагьайтӀа куьлуь-куьлуь хозяйствояр, мелкоконтурный участокар гвай, гьабурухъ галаз, гьар садахъ галаз кӀвалахиз четинзава. Гьабур санал объединить хьана, кооперироваться хьана. Гьабур СПоК, СПоК создавать авуна, гьакӀ ам жеда. Гьа СПоК создавать авуна, гьа са реализацияда вопрос решаться туш, вучиз лагьайтӀа адавай кредитни къачуз жеда, адавай са техникани къачуз жеда, адавай, ам авуна договор кутӀунна, са масанал багъни кутахъ жеда, адавай вири кӀвалахар ам жеда, кьилиз акъатда, в том числе и реализациядин вопросни. Куьне лагьайвал гьакӀ я, столовый сортар, ципицӀрин абур, действительно, цӀи фена Урусатдиз. В основном фена Урусатдиз, вучиз лагьайтӀа в связи с пандемией, видимо, и границаярни ам хьанвач, ахъайзавач, гьакӀ хьайила хъсан къиметни жезва гьабуруз, и спросни ава. Чи районди гьасилзавай ципицӀар атӀа Россиядин шегьерриз фида лугьузва хьи, и чи районда шартӀара гьасилзавай ципицӀрихъ муьштерийрин патай игьтияж авайди республикадилай къецяй. Ну, чи ципицӀар гьич са амай районра авай гьасилзавай ципицӀрилай садлагьана кьулухъ галайбур туш. Наоборот, качестводиз чи ципицӀар, наверно, хъсан я. ГьакӀ я вядеди, хъсан затӀуниз гьамишанди спрос авайди я, хъсан затӀуниз гьамишанди къимет авайди я. ГьакӀ я вядеди, чухсагъул лугьуз кӀанзавайди заз, в первую очередь, чи администрациядиз, чи инвесторриз, чи инал зегьмет чӀугвазвай лежбер тимриз, действительно, гьакӀа рикӀиз шад жезва ина ихьтин виноградникар акурла, им гьакӀ гила вуч-вучалай жезвайди туш, чаз чизвайди, аламиша чи лап гужлу чил я. Гужлу чил я, ина са 10 къуз им запускатьна хьайитӀа, ида и кьил кьаз жез амукьдайди туш. Им систематически ина кӀвалахзавай кимя, и ципицӀрин багъ икӀ арадал атанвайди я. Инал зегьмет чӀугвазвай касдиз лап рикӀивай чна вирида чухсагъул лагьана кӀанзавайди. Гьам и хиле кӀвалахзавай куьне, гьам чна, вучиз лагьайтӀа чи стулдал къвезвай нямет и ксар арадал ийизвайди. ГьакӀ хьайила заз лично зи патай, чи управлениедин патай, гьа администрациядин патайни лагьана хьайитӀани, чухсагъул лугьуз кӀанзавайди ихьтин ксариз. Къуй чпихъ мад исятда чан хьурай, кӀвалахда агалкьунар хьурай. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун авазва и районда кӀвенкӀвечи карханайрикай сад тир Зардиян обществода. И майишат язва гзаф хилерин, ина асул гьисабда майишат машгъул язва уьзуьмчивилел. И карханада гьикьван уьзуьмлухар ава, исятда уьзуьмлухар кӀватӀ хъувунин кӀвалахар гьикӀ кьиле физ чаз лугьуда и майишатдин кьилин агроном Къурбан Магьмудова. Алай вахтунда чи обществода 110 гектар уьзуьмар амазма. Вири плодоносящияр я. Гьар са гектардай гьелелиг чна кӀватӀай, адаз килигайла, къахчузва 12-13 тонн гектарда. Рабочий классни фондиз викӀегьвилел кӀвалахзава. Агакьзава вири чкайрихъ, вири вахтун, вири абур. Квез ина гьи сортарин ципицӀар ава? Чна исятда, данный момент чна кӀватӀзавайди рислинг сорт я. А муькуь сортарни ава, тӀимил-шимил, ркацители, каберне, инихъ галаз. Августин лугьудай сорт, абур чна кӀватӀна уже. Яваш-яваш кӀвалахар физва. И кӀватӀ хьур ципицӀар куьне гьиниз гахкузва? КӀватӀ хьур ципицӀар чна Дербентский коньячныйдиз гахкузва, Кизлярский коньячныйдиз гахкузва, мад Дербентский общество, винодельческий обществодиз гахкузва. ЦипицӀар кӀватӀ хъийидай, бес кьадай рабочияр, техникадин такьатар авани квехъ? Гьелелиг вири чкадал алазва, бес кьадар авазва. Ну, къе-пака мадни артух рабочий классни подтягивать жедайди я, и бицӀи хозяйствояр кӀватӀна куьтягьайла, абур вирини кӀватӀ хъжедай. Чаз са 50-60 кас порядочно бес жезвайди я, уборка. Ни и рабочияр гьар хуьряй гъизвайди я за чиз, инал куьчеда акваз автобусда рабочияр гъиз хутахзава. Рабочияр чна Аламчида, Новая Макада, ДаркӀушлудай гъизвайди я. И аккуратно, порядочно вири кӀвалахар кьиле физва. И ципицӀриз аквазва чаз инал дадмишайла кӀуьгьуьвал авазва. Гьа кӀуьгьуьвилиз килигай къимет гузвани гахкузвай карханайри? Накь виликай къуз атайди тир абурун представитель Дербентский коньячный заводдин. Чпи 18, 19 процент сахар ава лагьана, гьадаз килигна, соответственно, и артухан кепекарни жеда лугьузва. Ну, посмотрим. Чаз аквазва хьи, уьзуьмлухар хъсан гьалда ава хьи, герек цуз хъач затӀ авач. АтӀудал ципицӀрикай атӀун регьятни я, иерни квазва. И кӀвалахар чиз куьне хъсан пешекарарни квез авай хьи, агрономический рекьяй. Сезондин къене чна ирид-муьжуьд сефер дарманарни янавайди я, араяр постоянно михьивилел тухузвайди я. ГьакӀ подвязкаяр, гьакӀ чеканкаяр, вири процесс, вири кӀвалахар вахтунда тухванвайди я. Рабочий классдизни зегьмет регьят, регьятвилелди атӀузни жезва, ашкъидалди кӀвалахар физва. Ну, Къурбан стха, квез куь кӀвалахда агалкьунар хьурай, хъсан бегьерар хьурай. Сагърай, баркалла. Инал Гьамидин Абдулкъафарова лагьайвал, и хъсан гьалда авай багълар арадал гъизвайди язва чилин къадир авай, зегьметдал рикӀ алай инсанри. Ингье къе чун авай лежбервилин, фермервилин майишат язва Аллагьвердиев Алиметан. Чаз и кас фадлай чизвайди я. Совхозда яргъал йисара бригадирвиле кӀвалахнавайди, уьзуьмчивилин, кьилин агрономвиле кӀвалахнавай кас я. Лугьуз жеда хьи, вуч гьа уьзуьмчи яз дидедиз хьанвайди, гьа уьзуьмчи яз вуч кӀвалахзавай кас я. Гьа и багъларни гьа ихьтин ксари арадал гъизвайди я. Чаз куьне лагьана кӀанзава, куь лежбервилин майишатдихъ гьикьван уьзуьмлухар аватӀа, куь кӀвалахар кьиле гьикӀ физватӀа, ципицӀар кӀватӀ хъувунин. Совхозар чкӀана, совхозрин кьулухъ ГУП чкӀана, унитарное предприятие тир. ЧкӀайла кьулухъ чилер гьа икӀ инра ам хьана. Иеси авачиз жез хьана, ахпа чилера пайна. Паявайди зи юлдаш, зи гада, зи гадад свас, чун вири кӀвалахзавай инсанар тир. Абур чна гьа ина чаг жедайвал кьуна куьрелди, чилер хъчадини, цацарини, валарини кьунвай чкаяр тир. И валда куьне кьуд арендадин чка? Арендада кьуна. Ахпа арендадилай кьулухъди чна гъана чи зегьметдалди трактор, плантаж авуна, дуьзарна. Плантаж авурла кьулухъди чна яваш-явашди ина къелемар цаз башламишна. Цана куьтягьнава, сифте са къелемар чӀехи пай чна хкудна, вучиз лагьайтӀа абур сортар, чӀулав сортар тир, чӀулав сортар кьабул тийиз хьайивайди, лацу сортар цана, рислинг. Ахпа гьадалай кьулухъди гилалдини яваш-яваш урожайдиз атанва, яваш-яваш къвезва. А урожай чна Дербентдин игристых вин, коньячный заводриз гахкузва. Рабочий хватка, рабочияр чаз къвезва, халкь авазва, зегьмет чӀугвазва, мукьва-кьилияр къвезва гзаф. Машинар чи, хуьруьн машинар, ибур зи машин, им идал кутахзава гадади. Ахпа гьакӀ хьайила мад гила зегьмет чӀугун тавуна инсан яшамиш жезвай шей туш. Зегьмет чӀугуна кӀанзава. Уьзуьмлухдин гектардай куьне гьикьван кӀватӀ хъийизва юкьван гьисабдалди? Уьзуьмлухдин гектардай, са гектардай чаз гьич тахьайтӀа гузва ман. ГьикӀ лугьузва ваз, им 150 центнер. Им хъсан нетижа я, неинки районда, республикада 150 центнер. 150 гузва, сарни жезва, ахпа ихьтин кьурас цуз тӀимил аватзава урожай. Ахпа и дарвал гила икӀ лагьайла, руководстводиз хъел къведа жеди, куьн хкудмир. Ва хъел къведа туш, ава гаф. Вучиз лагьайтӀа и залум кьве райондин къене, Магарамкентдин, Сулейман-Стальский райондин къене авай уьзуьмарал са чехир хкудай завод амач, са сироп хкудай завод амач, са консервный завод амач. ТӀалабун я алай правительстводивай, вине-сунетдалди и анра са завод ишлемиш хъувун. ТахьайтӀа ина Дербентдиз хъфизва машинар, Дербентдай иниз. Бензинар багьа хьанва. Гьабуру чпи шартӀар эцигзава, сортариз хкваш, чӀулавбур кимир. Язва, чпиз кӀанивал гьабуруни тӀимил амизва, переборщить ийизва, ихтияр гузва. Шакила чна тӀалабун чи районар вилик фин патал, районрин къене кьве районди хотя бы са вижевай винный завод эцигин. Авай тир винный завод, Советскийда авай тир, СтӀалдал алай тир, Магарамкентда авай тир, КӀварчагъ авай тир и так далее. Гьана хьтинбур чаз чизва, мад чун аялар туш, къе атана кьуьзуь хъжезва. Акила за тӀалабун гьам я. Чухсагъул квезни атана халкьдин ийизвай кӀвалах килигун, атун, пис-хъсан чирун, ошибкаяр хъувун тавун патал хабар кьун. Чухсагъул квез. Квехъни кӀвалахда агалкьунар хьуй, куь зегьметдиз килигай, квез къазанж жени турай. Чан сагъ хьуй куь виридан. Гьелбетда, багъда кӀвалахзавайди, ципицӀар гьасилзавайди, абур вахчузвайди язва, сифте нубатда кӀвалахзавай кас. Исятда инал чун патав гвазва звеновод Фаина Рамазанова. Санлай къачурла куь кӀвалахар гьикӀ кьиле физва, са ципицӀар кӀватӀ хъувуни, алава хъувуни? Шукур Аллагьдиз, вири хъсанзава, яваш-яваш ислягьдиз кӀвалахзава чна, сагъвал гурай. Аллагьди гайитӀа, виликди фида чи кӀвалах. Чухсагъул чи чӀехидазни, хъсандиз кьиле тухузва, гьуьрмет ЧӀехидакай рахазва, авур зегьметдин пул квел вахтунда агакьзавани, тахьайтӀа иглешвилер авазвани? Ваъ, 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 чаз вахт-вахтунда пулни гузвайди я, вири гузвайди, чухсагъул, чан сагъ хьуй, чун рази я чи кӀвалахлай. КӀвалахал тухуз хкун машинда гузва квез, автобусда вахтунда? Авайди, автобусни авайди я, вири авайди я, чкадал фин низад, хкин низад, вири авайди я, условияр авазва. Яни руководстводи и зегьмет чӀугвазвайбуруз кефи хазайвал ийизвач? Ваъ, ваъ, ял ягъунарни авайди я, исятда цӀуда чаярни хъвазвайди я, обедни авайди я, вири хъсанзавайди я. ЦипицӀрин бегьер кваз, вилик кван сад гекъигайла хъсанзавани, гьикӀ ава ципицӀрин гьал? Пис я чкӀан, шукур Аллагьдиз, пис аквазвач. Чан сагърай, квехъ агалкьунар хьуй куь кӀвалахда. Чухсагъул, чан сагъ хьурай. Чара авура. Исятда чи суьгьбет ийизва райондин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин управленидин начальникдин заместитель Къазагьмед Абумуслимов. Къазагьмед Ярагьмедович, чи фикирдалди и майишат язва районда хуьруьн майишатдин кӀвенкӀве чи вилик жергейра авайбурукай сад я. Куь хуьруьн майишатдин управленидин пешекар яз, куь фикир гьикӀ я и майишатдикай? Мад са уьзуьмчивилай гъейри гьи хилер мад ина вилик тухузва? Заз лугьуз кӀанзава, чун исятда инал атанвай организация Зардиян я. И ихьтин лап чӀехи сельхоз организациярикай са организация лагьайтӀа жеда, вучиз лагьайтӀа площадни чӀехи я, чеб заниматься жезвай 450 гектардилай виниз чилер ава, и чилерал ибуруз чӀехи пай исятда чун инал атана чаз аквазвайвал уьзуьмрал машгъул я. ГьакӀни ибуруз кутунвай кӀерец багъ ава. ЦӀинин йисуз цӀийи багъ мад кутунва, кӀерецдин вилик квай йисузни кутунва. ГьакӀни къуьлер цазвай чилерни авазва. Гьабурулай алатайла тӀимил маса майваярни, жумар, гьахьтин абурни кутунва. Авазва лап кӀвалах ийизвай, куьне лагьайвал, инал кӀвенкӀвечи организацияр, са организация. Инал чаз аквазвайвал зегьметни чӀугвазва, лап михьивилелди ципицӀ багъни аквазва, кӀвалахзавай инсанарни авазва. Рази я и къачузвай, чпиз исятда инал ципицӀар гьабурни чпи гектардай къачузвай адал чебни разизава. Чпи авур зегьметдиз гьахьтин къиметни хьанва, результат авазва. Зи фикирдалди, хуьруьн майишатдин ихьтин карханайри санлай райондин экономика вилик тухузва. Идалайни къецяй и социальный месэлаяр гьялиз жезвайди я, хуьруьн майишатдин шей гьасилайла, къазанж гъайила. Ихьтин майишатар районда мад авазвани? Эхь, гьелбетда, авазва. И районда ихьтин исятда сельхоз, адал, кӀвалахдал машгъул организацияр гзаф ава, чаз аквазва исятда ингье гьа и ципицӀар къачуртӀани, амай абурукай чна исятда къуьлер абур уже гахчунва, куьтягьнава, исятда основной ципицӀрал заниматься жезва, исятда са шумуд организация ава, гьабуруни вирида чпи гьасил авур ципицӀар исятда сдаватьдайвал вирида договорарни авазва, чун са шумуд чкадиз фена, мадни фида, чун исятдани инал фена хтайди маса чкадал квез чизвайвал. ГьакӀ хьайи вахтунда, эхь, кӀвалах хьайи вахтунда инсанризни кӀвалах жезва, гьабур доланажагъ хъсан жезва. Маса социальный вопросар гьализни куьмек гузни гьабур жезва. Вучиз лагьайтӀа, гьа, исятда и кӀвалах хьана, ибуруз хъсан ципицӀ, хъсан результат тахьай вахтунда бес абур техника къачуна кӀанзава, маса шей къачуна кӀанзава. Гьабур, гьа вопросарни гьабуруз вири зависит чпиз жезвай урожайдилай. Халкьдиз кӀанзавайдини кӀвалах я, вучиз чкадал кӀвалах кьун, чи виликдай авай тир атӀа Краснодардиз, Ставропольдиз са тир ичери хьиз кӀватӀ хъийиз. Гила чкадал кӀвалах жезва. Халкьдиз кӀанзавайди сифте нубатда кӀвалах я. Туш? Гьелбетда, халкьдиз, ине Урусатдиз фенална, гьанани гьакӀ гузвай кӀвалах авач. Инал исятда хъсан пул гузва, гьар юкъуз йикъан пул гузва халкьдиз. Халкьни инал чун рабочийрихъ галаз рахай вахтунда гьабурни разизава, чпиз гузвай гьахъдални, чпин кӀвалахдални. КӀвалах ийизва. Хуьруьн чкада кӀвалах, сельхоз, адал машгъул тахьанмаз маса кӀвалах, чи основной приоритетни абур вири сельхоз работайрихъ галаз связанный кӀвалахар я. ГьакӀ хьайи вахтунда кӀвалах ийизва инсанар, квез аквазва, тӀимил авач, рабочиярни ава, вири ава, и вири чкайра чпи кӀвалах гьасил ийизва. Гьуьрметлу тамашачияр, чна инал чи къе чи передачада иштирак авур вири юлдашриз чухсагъул лугьузва. Мадни чаз и къе инал кӀвалахзава, ципицӀар кӀватӀ хуьзва вири рабочийрихъ, коллективрихъ агалкьунар хьана кӀанзава. Гьа иналди чна чи передачани гана куьтягьзава, квезни чухсагъул, яб акална.